Tau hilifaki kiate kinautolu ke nau ngāue ki he tafaʻaki ko eni he efiafi ko eni. Pea kole pē muʻa ke u fakahoko atu kinautolu, pea ko ʻene fakahoko atu pē pea ke fakamolemole pē. ʻI meʻa hake pē ki ʻolunga, koeʻuhi ke meʻa atu e fakalāngilangi kiate kimoutolu, pea pehē ki he matanga, pea mo ʻetau kau papālangi, tau kau fakataha heni. Te nau faitaaʻi kimoutolu ke ʻave atu he ope, ko e kau fakamaau ʻiloa eni Haʻapai Masani ʻi he taʻu 2025. ʻA ia ko ʻetau fakamaau ʻuluaki, ko Meliame Koloi, pea mei Lotofoa. Kole ʻa tau pasipasiʻi mai ʻa Meliame. Mālō ʻaupito, Meliame. Ko e fakamaau hono ua, ko Luʻisa Tongotea, pea mei Haʻatoʻu, Fanganoni. Luʻisa Tongotea. Mālō. Ko e fakamaau leva hono tolu, ko Filipe Lataimuʻa, pea mei Hihifo, Tongoleleka. Mālō, Filipe. ʻE fakalāngilangi ko ʻetau kau fakamaau eni ki he efiafi ni. Pea ko e leva pea mo e ongo ʻātita ʻe toko ua, ko e mei he Western Union, ko Sione Kātoa, ʻikai ke ne lava mai, Sione Kātoa fefine pē eni. Pea pehē kia Taʻufoʻou Vimahi pea mei he PSP Bank. ʻIkai ke ne lava mai mo ia. Ko e ongo fakafofonga pē eni, fakamolemole pē fakalāngilangi, ko e ongo fakafofonga pē eni, ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa e ongo ʻātita, naʻe fai ʻa e fakatangi ki ai. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, te u ʻoange leva ʻa e faingamālie ko eni pea maʻa e toʻutupu ʻo Lotofoa, ke nau fakahoko e ʻuluaki fakameʻite maʻa kitautolu. Ko ʻene hili pē ia, te tau hoko atu leva ki he kau feʻauhi ko eni ʻi he taʻu 5 ki he taʻu 10, pea ʻe tafu malaʻe mai ai kau feʻauhi ʻa Makalita Folau. Pea kimuʻa ke tau hoko atu, fasten your seat belts, relax, and get ready to witness the art of the Tongan dance tonight. Thank you. Ko ia ko e ʻuluaki fakameʻite eni. Toʻutupu ko ia Lotofoa. Ko e fānau tangata eni toko nima ʻoku nau faliali. Faiva Mako. Fakamālō atu ki he fānau toʻutupu pea mei Lotofoa pea mo e fakameʻite kuo fakahoko, koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa ko eni, tau fiefia kotoa ke tau kau fakataha ai pea mo e fakalāngilangi ʻo e efiafi ni. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni, ʻEiki Fakalāngilangi, kae ʻumaʻā e kau fakaafe mo kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi he holo maama ʻa māmani he efiafi ni ki he feʻauhi tauʻolunga ʻa e taʻu 5 ki he taʻu 10. Taʻu 5 ki he taʻu 10, pea ʻe kamata mai ia ʻe Makalita Folau. Tonight we will start with the competitions between the 5 years old to 10 years old, and we will witness them tonight. ʻI he feʻauhi te nau fakahoko, who will be the best. for this category. Mālō ʻaupito. Makalita Folau, pea mei Holopeka, mei he Funga ʻA7. Maau ʻa Makalita. ʻI fakamatala nounou pē, fakalāngilangi fekauʻaki pea mo ʻene teuteu. Hono teuteu, ko e puleʻoto, naʻe ukufi ia pē mei he fokiʻanga tēvolo, pea mo e momata moana. Ko hono tekiteki, ko e kako pē mei he fau. Pea naʻe tā pē ia mei he fau ʻo e Funga ʻA7. Makalita Folau. Makalita Folau, talanoa ko e taimi ni. Pea mo hono tulafale. ʻUnuʻunu pē ki mui tulafale, kae faingamālie pē ʻa Makalita ke vakai atu ki ai kau fakamaau. Ko e fakahaka talu ā, ko e tangataʻeiki pē ʻa Makalita, ko Mali Folau. Mali, Mali Makalita. Teunga talanoa ko e tupenu ʻa Loveti pē ʻo fakapipiki ai e fau teuteuʻi pē. Tekiteki, fulufuluʻimoa, tuʻu ki ʻolunga, lanu kulokula pē. Hono fasi tauʻolunga, taha pē ngaahi maʻimoa, Kuini Sālote, Nepituno. Fakamālō, kole ke tau pasipasiʻi mai muʻa e finemui ko eni. Fakamālō atu Makalita Folau ʻi he fakameʻite mo e feʻauhi lelei kuo fakahoko, ʻoange pē kiʻi faingamālie ko eni pea maʻa e kau fakamaau ke fakakakato ʻa e fatongia maʻa Makalita. Lolotonga ko ia te tau hoko atu leva ki he fika tolu. Ko e fika tolu, ko Joy Lamakalisa, ola ʻi Lautala ʻOfa, taʻu 10. Te tau hoko atu ki ai, ko e fika ua, toe kiʻi toloi atu ia, koeʻuhi teʻeki ai ke ne aʻu mai e fakalāngilangi. Ko e fika tolu eni te tau hoko atu ki ai, ko Joy ʻOfa, taʻu 10. Fakamanatu atu pē ki he kau tulafale, fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻo poupou, poupou mai pē pea mei he tuʻa ʻo e tokotaha feʻauhi. Kae tukuange pē muʻa ke faingamālie kakato ʻa e finemui ʻoku ne fakahoko ʻa e feʻauhi ke vakai atu ki ai e kau fakamaau, telia naʻa toe ʻila ha kiʻi foʻi tafaʻaki ia ʻa e taimi ʻoku maleʻei holo ai ko e taʻahine tauʻolunga. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe kau tulafale ke mou tokoni mai ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko ia ai te tau hoko leva, kole atu ki heʻetau feʻauhi hono hoko. Our second contestant for tonight, ko Joy Lama Kalisa, ʻOfa ʻi Lautala, ʻOfa, taʻu 10. Te tau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni. Mālō. Joy? DJ? Fakamolemole. Kiʻi ʻomai ha kiʻi kongaʻi fasi ke lava mai ʻaki ʻe Joy ki loto. Fakamolemole pē, ʻi fakalāngilangi kau mai, ʻi kau fakaafe. Ui ko ʻeku fatongia ko e fakahokohoko mei tuʻa. ʻIkai ke u maau lelei. Mai pē mo au kiʻi faingamālie. ʻOku ou hūfanga atu pē he Haʻapai. Ko ʻetau finemui eni hono ua, ko Joy Lama Kalisa, ʻOfa ʻi Lautala, ʻOfa. Kole pē ke fasi ke kiʻi taimi pē, ʻe ʻi ai e kiʻi fakamatala ʻe ʻoatu fekauʻaki pea mo e teuteu ʻo e finemui ko eni. Mālō. Ko e tala fakatapu ē, kuo aofaki kae tuku muʻa ke u fakahoko atu muʻa ʻa e teunga tauʻolunga ʻo e fefine, finemui tauʻolunga ʻo e pō ni, ko Joy Lama Kalisa Ola ʻi Lautala, ʻOfa. Ko ʻene ongo mātuʻa, pea ko e ongo mātuʻa ʻe fefine tauʻolunga, ko Winter mo ʻInoke Tofohe ʻo Fanganonu, Haʻapai pea mo Moʻungaʻone. Ko ia ai kae fakamatala atu ʻa e kiʻi teunga tauʻolunga ʻo e finemui ko eni, ko siʻono pulupulu ʻo e finemui ni tālunga, ʻoku ngaohi ia mei he kie mo e pulu, ko e nōloto tekiteki pea mo e vesa ʻo e ongo nima pea mo e vaʻe, ka hoa mo hono teunga tauʻolunga ʻo e kiʻi finemui ni, ko e tā kotoa pē ia ʻe heʻene tangataʻeiki mei he ʻapi ʻuta ko Kaifisi mo e ʻapi ko Fau ʻo loto Fanganonu. Ko hono lolo milimili, ko e pako mo e tuitui, naʻe taʻaki ia pea tufi mei he maka ko Loupua, pea mo e kali ʻo Pau, pea mei Moʻungaʻone. Ko hono fasi tauʻolunga, ko e funga anahulu. Mālō ʻaupito. Tokotaha ko ena naʻe fakahoko atu ʻa e teunga tauʻolunga ʻo Joy. Ko ia naʻa ne fakahoko e malanga ko eni. Sāpate ko ena tokosiʻi ko Tēvita Kataʻofa. Mei Maʻufanga pea mo Pangai Haʻapai. Mālō. Mālō, kole atu ke tau pasipasi kotoa mai kia Joy ʻOfa, taʻu 10 pea mo ʻene feʻauhi. Ko ʻene tuʻu ko eni ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama, ʻoku ou fakaongoongo pē kia kinautolu naʻa nau fakahoko mai pea mei tuʻa, pe ʻoku tau foki ki he fika ua kia Kali Fīnau, pe ko Lātū Talavao Feʻao. Kole atu ke fetuʻutaki mai pē, ko hai ʻoku hoko atu ki ai, fakamolemole. Lolotonga ʻetau talitali ko eni, DJ, ʻai pē ke tau ʻāʻā. Taʻi mai pē ʻetau kiʻi konga ʻi fasi mālie. Haʻapai, fakaonga ʻi fasi ke tau fiefia. Ko ia lava e taulua. Mālō. Joy. Lauma Kalisa, Holoʻi Lautalaʻofa. Fakaʻosi ʻaupito, fakahā ia pē folaʻaka e kiʻi fefine ko ia. Taʻu 10. Ko Lātū Talavao Feʻao, taʻu 8. Lātū Talavao Feʻao te tau hoko atu ki ai, ka tau toki vakai e fika ua ʻanai ange. Tau talitali eni kia Lātū Talavao Feʻao, taʻu 8, ke ne fakahoko ʻa ʻene feʻauhi. Mālō. Kāinga Haʻapai. Ka hiti atu e fasi, kiʻi meʻa hake ki ʻolunga hiti mai, ʻi tau ongoʻi ʻoku tau māfana mo sovinivini hotau tangata ʻi loto, koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa ko eni. Mālie, kole atu, fakamolemole pē, kole atu ko e ngaahi sea ko ē ʻi loto ni, naʻe lahi ʻaupito, pea ʻoku lahi ʻaupito ʻene pulia, ko e kole atu fakamolemole, ka ʻoku ke toʻo ha sea ki tuʻa, foki mai mo ia ki loto fale ni, ke tau ʻi ai pē. Fakamolemole, ko e fakaʻamu ia, pea mei he kinautolu ʻoku nau tokangaʻi holo, ko e ngaahi sea ʻoua ʻe toe ʻave ki tuʻa, kae foki mai pē ki loto ni. Mou kātaki, ka ʻoku ke toʻo atu ha sea, pea ke fakafoki mai. Tau hoko atu, fakaongoongo atu pē ʻo talitali atu, ʻia Lātū Talavao Feʻao, taʻu 8. Mālō ʻaupito. Kole atu pasipasi, tau talitali e finemui ko eni, koeʻuhi ke teuteu ke fakahoko ʻene feʻauhi. Mālō. Teunga taʻolunga ʻo Lātū Feʻao, ko e kie, ko e kie pē, pea takai ʻaki ʻa e kafa pulu mo e heilala. Ko e tuʻu tatau pē ʻa e noʻo pea mo e kongaloto pea mo e kahoa. Fasa ʻolunga tahi pē ngaahi maimoa. ʻOfa mei Pelehake. Fakamālō atu kia Lātū Talavao Feʻao pea mo e feʻauhi kuo ne fakahoko he efiafi ni. Mālō. Te tau hoko atu leva kia Liliani Manuʻala Pepa, taʻu 10. Liliani Manuʻala Pepa, taʻu 10. Kole atu ke tau pasipasi muʻa talitali ʻa e finemui ko eni pea mo ʻene teuteu ʻo ʻene feʻauhi. Mālō. Ko Liliani Manuʻala Pepa, teunga tālunga ko e ngatuʻuli. Pea tui ki ai mo e kakala. Fakamālō atu kia Liliani Manuʻala Pepa pea mo e feʻauhi kuo ne fakahoko, fakamālō atu. ʻI fakalāngilangi ke ʻomai faingamālie ke fakalāngilangi ʻi he kātoanga efiafi ni, pehē kiate kimoutolu kau fakaafe, and also our friends from abroad. Mālō. Te tau hoko atu leva ki heʻetau finemui ʻoku hoko, ko Meleane Pau Molevuka. Meleane Pau Molevuka, ʻoku taʻu 10. Te ne fakahoko ʻa ʻene feʻauhi ʻi he kalasi ʻuluaki ko eni ʻo e Miss Tauʻolunga Junior, taʻu 5 ki he taʻu 10. Meleane Pau Molevuka. DJ, kātaki pē. Neongo pē ʻene kongokonga ka ko e kongokonga, kongokonga pē ʻo aʻu kakato foʻi fasi ʻe taha. ʻOmai pē koeʻuhi ke tau talitali ʻaki ʻa ʻetau kau feʻauhi ʻi heʻene fakahokohoko mai fakamolemole. Ko ia ʻi he taimi ni, fakatokangaʻi atu ʻa Meleane Pau Molevuka. Meleane Pau Molevuka. Kuo ne laka mai pea mo hono separoni he taimi ni. Tau talitali ʻaki ʻa e finemui ko eni. Teunga ai pē ko e louki ai pē, laiki ai pē. ʻIo, ko e nima meaʻa ia ʻa e fine Haʻapai. Kie mo e fau ʻa e teunga tālunga ko eni, fakapapau ʻaupito. Meleane Pau Molevuka, taʻu 10. Tala fakatapu kakato, ʻosi hono aofaki kamataʻaki ʻa e kātoanga ni. Tala atu muʻa he ʻo fai ki tuʻa ʻa ko e motuʻa ni, ke u fakamatalaʻi atu muʻa ʻa e kakeʻi tauʻolunga ʻo e taʻahine. Ko e taha eni fanga mokopuna ʻo Tuʻi Faleua, taʻahine ko Meleane Paumole Vuka. Ko hono tekiteki, ko Heilala ia ʻo e ʻApi ko Mapafisi. Pea ko hono kahoa, ko e Puleoto ia mei he fanga ko Papangaʻeiki. Ko hono tavala, ko e Loukie ʻo e ʻApi ko Talikava, naʻe tataʻo ʻi he tataʻoʻanga kie ʻo e maka ko Feleʻunga. Pea lālanga ia ʻe heʻene fanga kui. Ko hono kafa nonoʻo, ko e fifua ia mei he niu ʻo e ʻApi ko Talikava. Ko hono fasi tauʻolunga, ko e fisi paʻanga palōmesi ʻa e sola. Mālō, teuteu pē ko ʻetau fakaongoongo pē ki he fasi ʻo Meleane Paumole Vuka, mālō. Mālie ʻaupito e tulituli haka ko eni e kiʻi fefine tauʻolunga ko eni ki he hikihikitō mo e fetongitongi ko eni ʻa e ngaahi fasi hangē ha meteli. Mālō atu. Tau toe ʻai muʻa kiʻi pasipasi ke toe leʻo lahi ange ki he finemui ko eni, ko Meleane Paumole Vuka, mālō ʻaupito. Pasipasi leʻo lahi ia, ʻalu pē tolu fā nima pē ia. Fakamālō atu. Mālō ʻetau poupou ki ʻi he uike Haʻapai, ko e uike pē eni foki ko e kātoanga ʻa e fonua. Pea ʻoku ngali kātoanga he efiafi ni ko e fonu ʻa e holo ni. Fakamālō atu, kāinga Haʻapai ʻe poupou ki heʻetau feʻauhi ʻoku fakahoko. Te tau hoko atu leva ki he finemui hono hoko, ko Katalina Junior Toki, taʻu 8. Katalina Junior Toki. Katalina Junior Toki. Kole atu ke tau talitali. Ko e Toki mei Vavaʻu. Katalina Junior Toki. Ko e Toki eni ʻoku ʻasi Haʻapai. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu, ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi aofaki kae ʻatā mo au ka faingamālie ko eni ke u fai pē ha kiʻi fakalaulaunoa ki he teunga ʻo e kaunanga ko eni. Ko hoku hingoa ko Katalina Toki Junior, ʻoku ou taʻu 8. ʻOku ou ako ʻi he GPS Pangai ʻi Nāvea. Ko hoku kakeʻi, ko e lauʻi fetaʻaki, ʻoku tui fakamaʻu ki ai ʻa e lose, pea tā ki ai mo e kupesi ʻo e tokelau feletoa. Ko e nima meʻa ia ʻeku fanga kui, pea mei he kolo Ngatata. Ko hoku pule ʻoto, ko e ukufi ia heʻeku fanga tamai, mei he lile ʻāvai ʻo Vuna. Ko hoku kahoa mo hoku vesa, ko e filohi ia he kau fefine ʻo e fanga ʻihesi. Ko hoku lolo tākai, naʻe ʻomi ia mei he ongo mehikitanga, pea mei he matapā ko Fatungakoa, ke u fakameʻite ʻaki ʻi ha pō ʻoku longolongo kakai, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Fakamālō atu, fakalāngilangi, faingamālie ʻoku ʻomai ke fai ha lave ki he teuteu ʻo e finemui ko eni. Maʻu pē ʻe TJ, fakaongoongo mai ʻa Katalina Toki ke ʻoange ʻa ʻene fasi, naʻa mokosia. Tulou mo e ngaahi kakala fua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakala fua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa puna mei Kalehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi palau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻO tumu ʻo muʻa, naʻa ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ʻo hū e lolo ʻa Halaeva. Kole atu ke tau pasipasi mai muʻa ʻa ʻetau finemui ko eni ko Katalina Toki, ko e lava ia ʻetau feʻauhi ʻi he fakalāngilangi ki he taʻu 5 ki he taʻu 10. Naʻe totonu ke toko fitu, kole atu tau toe pasipasi fakaʻosi ʻi he taʻahine ko Katalina. Naʻe totonu ke toko fitu, ka ʻoku kei maʻu mohe atu e toko taha. ʻA ia ʻoku toki talitali ai pē ki he taʻu foʻou, fakamolemole pē fakalāngilangi. Ka te tau hoko atu leva ki he fakameʻite pea mei he toʻutupu ʻo Lotofoa. Fakameʻite pea mei he toʻutupu ʻo Lotofoa, te tau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni. Pea ka hili ia, te tau hoko atu leva ki he kalasi hono ua ʻo e Miss Tauʻolunga Junior, mei he taʻu 11 ia ki he 17. Fakamālō atu, fakalāngilangi ki he taimi kuo ke tuku mai maʻaku ke fakalāngilangi ʻa e kātoanga ʻi he efiafi ko eni, pehē ki he kau fakamaau, pea pehē ki he ongo ʻātita, mālō ʻaupito. Pea mo kimoutolu kau fakaafe, tau kau fakataha he efiafi ni. He meʻa pelu ʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga. Ko e toʻutupu eni ʻa Lotofoa mo e Fakamapa. Lava mai mo ʻenau taʻolunga, ko e kiʻi taʻahine mahalo ki he taʻu 5, taʻu 6. Pea mo e toʻutupu pe fānau tangata, ne nau faiva he kamata pē ko eni ʻenau fakameʻite. Kole atu muʻa ke tau toki pasipasi ange ke leʻo lahi. Siʻi toʻutupu eni ʻo Lotofoa, nau fakahoko e fakameʻite ko ia. Fakalāngilangi, ʻikai ke u toe fakalōloa, koeʻuhi ʻoku ngalingali pē ʻe vavevave pē, ʻikai ke tau aʻu ki he homo e sū ʻo Sinitalela he efiafi ni. Ka koeʻuhi ko e meʻa ʻe feituʻu na, ʻo ke fakalāngilangi e kātoanga he efiafi ni, ʻoku ou fakafetaʻi ai mo fakamālō, pea pehē ki he kau fakaafe, kau fakamaau, pea pehē ki he kau ʻātita, mālō muʻa ʻa e poupou ki ki heʻetau ngāue ʻa e vahefonua Haʻapai, ko Haʻapai masani ia ʻoku pehē pē ia. Te tau hoko atu leva ki he feʻauhi ʻa e kalasi hono ua, ko e kalasi ia pea mei he taʻu 11 ki he 17. Pea ʻoku tafi malaʻe mai ai ʻa Hulita Tōmasi. Hulita Tōmasi, ʻoku ne tafi malaʻe heni. Ko Hulita Tōmasi, ʻoku taʻu 13. Taʻu 13, pea mei Taʻanga ʻEua, pea mo Kauvai Haʻano. Finemui eni, mei Taʻanga ʻEua, pea mo Kauvai Haʻano, taʻu 13, ko Hulita Tōmasi. Fakamālō atu, Hulita. Kole atu tau pasipasi muʻa, tau talitali lelei ʻa e finemui ko eni, ko e fika ʻuluaki eni e feʻauhi ʻi he taʻu 11 ki he 17. Mālō. Naʻa ku ʻosi kole atu ʻanenai ange pē, fakamolemole pē muʻa. Fakalāngilangi tuku mai ko e ʻatunga ʻeku lele mei motu. Ko fē tafasi. Mālō. Ko ia kei ʻoatu pē fakamālō ki he kau sponsor ʻo e Haʻapai masani. Fakamālō kia Viliami Takau pea mo Sina Tupou pea mo e Potungāue Takimamata mo Felauʻi Tonga. Fakamālō heni ki he Friendly Island Bookshop ʻa e ʻOtu Haʻapai, ki he pule, kia Tina Tohi, pea pehē foki ki he Poilangi and Sons, ʻa e kautaha ko ia ʻoku nau langa haʻo fale, tā haʻo mape. ʻIo, nau tokoni atu ke langa haʻo fale. Pea ʻoku ʻi ai foki mo ʻenau car rental ke rent, ke hanga ʻo rent. Fakamālō heni ki he TOML, ʻa e Tonga Offshore Mining Limited. Mālō muʻa e teke maʻimoa ko ia Haʻapai masani. Mo e teuteu atu ena konifelenisi. ʻOatu e fakamālō, pea pehē foki kia Oksana Tuʻifua ʻAmelika Lahi. Mālō Oksana. Mālō e poupou. Teke ai pē maʻimoa ʻo Heilala masani. Aʻu atu ai pē ki he konifelenisi. ʻAtā pē mo e fakaafe kiate kimoutolu ko ia mou fie sponsor konifelenisi he ʻoku fanongo māmani fuli pē ki he tuʻuaki ko ia hoʻo pisinisi mo kautaha. Pea ʻoku loto lelei e Haʻapai kotoa ko e hā pē hoʻomou fai tuʻutuʻuni poutui, te tau tui tatau kotoa pē kitautolu, tau fakamoʻoni kotoa pē ki he ola lelei ʻo e teuteuʻi ʻetau fānau. Kapau pehē pē toki teuteuʻi hake ʻaho ʻe ua, huanoa, kapau ʻe teuteuʻi atu ke aʻu māhina ʻe taha. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, teuteu ʻetau fānau, poupou mai ki heʻetau feʻauhi ʻo e taʻu ni. Mālō. Teunga tauʻolunga ko eni ʻo Hulita, Lauʻekie Pelu Fakamatei. Ko e nima meʻa ai pē, fine Haʻapai, ko e laʻi kie ai pē mo e laʻi pāongo. ʻO ia, fasi lōloa ia. Kei lavaʻi e kiʻi finemui ko eni ʻe Hulita Tōmasi. Maʻu ivi ke ne hakaʻi. Taʻu 13. Tokotaha feʻauhi hono hoko, ko Sosiʻana Moli. Kole atu ke tau talitali ʻa e finemui ko eni. Sosiʻana Melepitiasi Faivaʻilo Moli, taʻu 12. Teunga tauʻolunga, ko e teunga pako. Ko Sosiʻana Melepitiasi Faivaʻilo Moli. Ko hoku taʻu 12 eni, ʻoku ou ako ʻi he Koula Middle School. Ko ʻeku lele mai mei Houmaleʻeia, Fungasia ko Veiongo, ʻApia Samoa, Folaʻosi Kanokupolu, Kaliopau. Ko hoku teunga, ko e pako mei he matātahi ʻOneʻone Siliva. Ko hoku fasi tauʻolunga, ko e Taʻanga ʻa e Laʻā kuo Unga Fonua, ʻa Kuini Sālote ko e ʻOtu Motu. Taha ngaahi maʻimoa ia Kuini Sālote, ko e ʻOtu Motu, hakaʻi ia. Hakaʻi atu ia ʻe Siosiʻana Mele Paitiasa Faivaʻilo Moli. Ko e finemui ko eni ʻi he fika tolu, ʻoku ʻikai ke ne lava mai ʻi he efiafi ni, ko ia te tau hoko atu leva ki he fika fā. Ko e feʻauhi fika fā, ko e finemui ia ko Leilani Longo Pepa, taʻu 12. Leilani Longo Pepa, taʻu 12, te tau hoko atu ki ai. Leilani eni kuo ne lava mai ki loto ke fakahoko ʻa ʻene feʻauhi. Feʻauhi foki eni ʻi he taʻu 11 ki he 17, ka ʻoku taʻu 12 ʻa e finemui ko eni, Leilani Longo Pepa. Lelata, pasipasi mai muʻa e finemui ko eni, Leilani Pepa, Longo Pepa, taʻu 12 pea mo ʻene feʻauhi, fakamālō atu. Kole pē muʻa e faingamālie ko eni, koeʻuhi ke tau ʻoange kiʻi faingamālie maʻa e kau fakamaau ke fakakakato honau fatongia. Fakalangilangi mai pē muʻa hoku kiʻi kongaʻi fasi, kau kole ki he mātanga pea mo e kau fakaafe, fakaʻaongaʻi ʻetau fasi kiʻi faofao. ʻI taimi faofao eni, ka tau toki hoko atu. Toe pē ʻetau kau feʻauhi, toe pē ʻetau kau feʻauhi ʻe toko fā. Pea ko ʻene lava ia ʻo e efiafi ni, teʻeki ai ke fuoloa e efiafi ni. Vave ʻaupito pē ʻetau feʻauhi. DJ, mai pē haʻaku kiʻi kongaʻi fasi. Pea tau talitali ai e hoko mai ʻa Lisimoni Tōmasi, ko ia ʻa e finemui feʻauhi hono hoko, kae hili e foʻi fasi ko eni, mālō. Fakamolemole atu. Lisimoni eni ia kuo ʻosi maau ia ʻi loto malaʻe. Te tau ʻoange ai pē ʻe tautolu e faingamālie ki ai. Tuku ke tau toe kiʻi fasi ʻa tautolu toki fakaʻatā nai. Lisimoni Tōmasi, ʻoku ne taʻu 11, ko ʻene lele mai pea mei Taʻanga ʻEua, mo ʻAtatā, pea mo Pukotala. Lisimoni Tōmasi, mālō. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto te ki faiva e sino. Fakamālō atu kia Lisimoni, pea mo e Tōmasi, pea mo ʻene feʻauhi. Mālie DJ, mai ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha ke fai ai ha kiʻi faofao ʻa e kāinga ʻo e ʻEiki Kōvana, ka tau toki hoko atu ki heʻetau finemui feʻauhi hono hoko. Hili pē fasi ko eni, te tau hoko atu leva kia Christina Neomai Angels mei Paletuʻa Leʻota. Kae kole atu, ʻai mai haʻatau foʻi fasi foki DJ. Haʻapai veu, Haʻapai masani, fakaʻaongaʻi e fasi. Ko ia ko e taimi ni ko e kiʻi taimi faofao. Faofao MC, faofao mo e kau mamata. Kae toki hoko atu ki he fakalavelave ʻa e kulupu fakaʻosi ko ia, kalasi fakaʻosi ko ia, ʻa e feʻauhi Taʻalua Junior ʻo e efiafi ni. Kei ʻoatu pē fakamālō ki he kau sponsor, kia Viliami Takau, CEO ʻo e Potungāue Takimamata mo Felāveʻi Vā, pea kia Sina Tupou, mo e Potungāue Takimamata mo Felāveʻi Vā, poupou. Pea mo e faingamālie meʻa kotoa kae lava ke aʻu atu ki māmani fulipē, ʻinasi ai e toa ʻo toa ʻi he kātoanga ko ia Haʻapai Masani. Fakamālō foki ki he Faletohi ʻOtu Motu Angaʻofa ʻi he ʻOtu Haʻapai mo e ngaahi souvenir. Lolotonga fakatau atu pē he falekoloa ʻi he taimi ni, souvenir. ʻIo ke tauhi mo e manatu melie ki he hā fakamisiteli ʻa e Siupeli Koula, hā fakamisiteli ʻa e Kolisi Haʻapai. Konifelenisi ʻe nau tuʻu mai ʻoku hanga mai. Fakamālō ai pē ki he Poilangi and Sons Company. Ko e kautaha ni lava ke tā haʻo fale. Kapau ʻoku ke fiemaʻu pe ko e tā haʻo mape, langa ho fale, pea ʻoku ʻi ai foki mo ʻenau car rental. Fakamālō ai pē ki he Tomo, Tonga Offshore Mining Limited. Pea mo e poupou ai pē ki he Haʻapai Masani. Nau toe vela māfana ke sponsor mo e konifelenisi. Pea pehē foki kia Oksana Tuʻifua, ʻAmelika Lahi. Mālō Oksana, mālō muʻa e poupou mai. Teke pē maʻu muʻa ko ia e Haʻapai Masani. Mo e teuteu atu ko eni ki he konifelenisi. Naʻe toki ukufi ʻe heʻene fanga faʻē tangata ʻa e limu tangaʻu mei he loto ko Pukituʻa, ʻo tauaki, pea lanu ʻi he vai ko Tōsio, kae tauaki ʻi he fanga ʻi he sī. Ko hono noʻo loto, ko e kafapulu naʻe tā ʻe heʻene fanga faʻē tangata mei he niu ʻo Vaolongolongo. Pea toki fī ʻe heʻene fanga kui ʻo fungani ʻaki ʻa e fanga kiʻi keleʻa naʻe okooko mei he fanga ko Langakali. Ko hono tekiteki, ko e tuʻaniu naʻe haʻalo mei he ʻapi ko Feleʻaitoʻa. Pea tui fakaholo ki ai ʻa e fanga kiʻi keleʻa mei he fanga ko Langakali. Ko hono vesa, ko e lauʻi fetaʻaki, naʻe fakapipiki ki ai ʻa e limu tangaʻu mei he fanga, mo e fanga kiʻi keleʻa. Ko hono kahoa, ko e pulu ʻe ʻoto, naʻe ukufi ʻe heʻene fanga faʻē tangata mei he loto ko Nuʻanga. Pea fakamaʻu ʻe heʻene kui ki he konga fetaʻaki. Ko hono lolo tākai ko e lolo pōtea. Naʻe ngaohi ʻe heʻene fanga kui mei he ʻapi ko Feleʻaitoa ke ne tākai ʻi ha ʻaho kātoanga tuʻa ʻofa atu. Teuteu atu leva ki he feʻauhi ʻa Christina Leʻota. ʻI he taimi ni ʻoku fai ngāue ʻa e DJ ki he fasi ko eni ʻo e kiʻi finemui hoko ko eni ʻene tauʻolunga. Ko ia talitali fiefia foki kimoutolu he kātoanga ko e efiafi ni, ko e feʻauhi Tauʻolunga Junior, ʻa ia ko e kalasi fakaʻosi eni. Fakahoko atu eni mei he maama ʻo māmani ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pea pehē foki ki he Letiō 87.5 FM. Foki he fasi ʻo Christina, kei fai e ngāue ki ai, ʻa ia ko ia e falangilangi, kau mai ko Fafi, ko Famau, ongo ʻatita pea mo e kāinga kotoa pē, Haʻapai Masani, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Vakai ʻaʻaku he efiafi ko eni ʻoku fakalaka e taʻu ni. Toe tokolahi ange ʻa kinautolu ʻoku kau mai ki he feʻauhi. Siʻi ngaahi fofonga ʻi faʻē mo e ngaahi fāmili mo homou ngaahi loto fale, mou tuʻu ke poupou ki he kātoanga ʻa e fonua. Fakamālō atu. ʻI ai pē ʻa e faʻahinga ʻoku poupou pē mei ʻapi, ʻi ai e faʻahinga ʻoku poupou pē he tafaʻaki. Kau fakamālō atu ko e kātoanga e vahefonua ʻoku tau kau ki ai. Pea fuʻu tokolahi ʻaupito kimoutolu ʻoku mou lava mai he efiafi ko eni, kae hangē ko e kau feʻauhi ʻoku lave ki ai. ʻOsi atu e konga ʻuluaki, toe tokolahi ange feʻauhi e taʻu ni, konga eni hono ua, toe tokolahi mo kinautolu. Tau fakaʻamu pē ʻe pehepehē ai pē ʻo aʻu ki he kahaʻu, ke toe tokolahi ange. Koeʻuhi kapau ʻe aʻu ki he tuʻunga ko ia, ʻe mahino leva ko e kātoanga fakafonua. Fakamālō, faingamālie ʻoku tau lave monū ai, fakalāngilangiʻi kitautolu he efiafi ni ʻi he Kōvana Vahefonua Haʻapai. Kae ʻumaʻā ʻetau kau fakataha he efiafi ni. Kei talitali pē ki he fasi. Fakamālō atu pē kia Viliami Takau, Sina Tupou mo e kau faifatongia ko ena ʻo e Potungāue Takimamata mo Fakaʻuvea Tonga, sponsor ko ia. Kātoanga ko ia ʻa e ʻOtu Haʻapai, Haʻapai Masani. Fakaafeʻi atu foki ʻa pongipongi, taimi 7 ko e 6 pongipongi. Fuʻu kātoanga Zumba ia ʻi he fanga ihesi. Fakamālō atu ki he Friendly Island Bookshop ʻa e ʻOtu Haʻapai. Ngaahi koloa souvenir. Ngaahi siueli ko e kote mo e ngaahi falani kehekehe. Kola mo e taʻekola. Ko e pine hēkesi maʻu ai ko e souvenir ia ʻo e Siupeli Koula, Haʻafa Misiteli ʻa e Kolosi ʻa e ʻOtu Haʻapai, konifelenisi ko eni ʻo e 2025. Fakamālō foki ki he Tomo, Tonga Offshore Mining Limited. Fakamālō foki ʻa ʻOksana Tuʻifua ʻAmelika, mālō Sana. Pehē ki he Poilangi and Sons Company. ʻA e fakamālō mo e loto hounga. Kuo toe foki pē hotau motu ni ki he kiʻi tokolahi feʻunga pē ko ē, hangē ko e kolo kaukaupō ē. Ka tau fakaʻamu pē ʻoku hoko ʻetau kau fakataha mo hotau ngaahi fāmili, hotau ngaahi kāinga, nau lava mai pea mei ʻotu muli, mo e meʻa fakafiefia kiate kitautolu. ʻO, tā ko e fuoloa ko e tatali. Ke ke hoko uaʻi ke lōloa pē. Fakamālō atu ki he finemui ko eni. Te tau hoko atu leva, ʻoku toe pē ʻetau ongo feʻauhi ʻe ua. Ongo feʻauhi ʻe ua, pea ko e kakato ia ʻetau feʻauhi he efiafi ni, fakamālō atu ki he matanga, ʻi he kei poupou ki heʻetau kātoanga ʻoku fakahoko. Te tau hoko atu leva kia Siniua Ngata, taʻu 12. Siniua Ngata, taʻu 12, pea ka hili ia ʻi he finemui ko eni, pea te tau hoko atu leva ki heʻetau feʻauhi fakaʻosi. Pea ko ʻene kakato ia ʻa e ongo kalasi ʻe ua ʻo e feʻauhi ʻi he efiafi ni, ko e kamataʻanga ia ʻo e ngaahi feʻauhi ʻo e uike Heilala, tuku kehe ange ʻa e ʻakapulu liiki toko hiva, naʻe kamata ia ʻi he uike ʻoku tau situʻa ki ai, ʻi he Falaite pea mo e Tokonaki. Kole atu tau talitali muʻa ʻa Siniua Ngata, ke teuteu ʻene feʻauhi. Tau pasipasi mai, fakamālō atu, talitali atu ʻa e finemui ko eni, mālō. Siniua Ngata eni ʻoku ne ʻi he funga seisi he taimi ni, fakafoʻou ʻaupito hono teunga. Toketā Pita Taufatofua, Kōvana ʻo e Haʻapai. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato ʻoku muʻaki ʻaki ʻa e fakatahaʻanga ni. Kae tuku muʻa ke u fai atu ha meʻi talatala ki he kakeʻi tauʻolunga ʻo e finemotuʻa tuai. Ko e taha pē foki eni e fanga mokopuna ʻo Haʻa Talafale. Taʻahine ko Siniua Ngata. Ko hono tekiteki, ko e motoʻi Heilala, mei he vai ko Tāpinga, mei he kolotau ko Velata. Ko hono puleʻoto, ko e tufi ia, fakataha pea mo e pueki, mei Pāpanga ʻEiki, mo e ʻOtu Makatangi. Ko hono noʻo, ko e kafa ia naʻe fifua ʻe Helu Tuʻi Tonga ʻi he ʻapi ko Lolofā. Pea ko hono tavala, ko e loukie ia mei Laliʻamoso, pea mo e Kaliopau. Pea ko hono fasi tauʻolunga, te mou meʻa mai pē ki ai. tau pasipasi mai muʻa ke leʻo lahi ange ki he finemui ko eni ko Siniua Ngata, taʻu 12 pea mo ʻene feʻauhi. Fakamālō atu Siniua. Te tau hoko leva ko ʻetau last contestant ki he pō ni pe ko ʻetau tokotaha fakaʻosi ki he feʻauhi ʻi he kalasi hono ua, taʻu 11 ki he 17, ko Siokapesi Līvai, taʻu 14. Siokapesi Līvai, taʻu 14. Kātaki pē naʻa ʻi he toe ʻai ʻetau kiʻi foʻi fasi ka ʻoku fakavavevave mai e kau finemui, tau hoko atu ki ai naʻa faifai kuo motu ia foʻi māfana ʻo ʻetau vakai atu mo ʻetau fakamoʻoni ki heʻenau feʻauhi ʻoku fakahoko he pō ni. Ko Siokapesi Līvai, ko ʻene lele mai mei he vai ko Tāpinga, funga vai lahi, mo e taʻaki mo e aka, langi tuʻulilo, mo e vai māhanga, Nomuka, Kaliopau, mo e funga ʻAnauku. Ko hono teunga, naʻe lalanga ia mei he ʻakau tuʻufonua ʻo e funga vai lahi mo e taʻaki mo e aka, ko e lauʻi fanakio ʻo e funga ʻāhea. Naʻe sia ʻaki hono vesa mo hono tekiteki. Pea ko hono kahoa, naʻe ngaohi ia ʻe he kau fefine mei he funga taʻaki mo e aka. Pea ko e kotoa kātoa ʻo e teunga ʻo Siokapesi Līvai, naʻe ngaohi, pea ʻomai kotoa pē ia mei he funga vai lahi mo e taʻaki mo e aka. Ko hoku fasi tauʻolunga, ko e taʻanga ʻa e laʻā kuo unga fonua, ko e pitu taukae. Mālō. Kole atu ke tau pasipasi mai fakaʻosi muʻa pea maʻa e finemui ko eni, ʻoku ne fakahoko ʻa ʻene feʻauhi, Siokapesi Līvai, taʻu 14. Fakamālō atu. Fakamālō atu, fakafakalāngilangi kei ʻomai ʻa e faingamālie, tau ofiofi atu eni ki he tōmui ʻo ʻetau ngāue ʻi he efiafi ko eni, pea u kole pē ki he DJ, ʻomai pē ʻetau kiʻi konga ʻi fasi pē, tau talitali ʻaki ʻa e toʻutupu, pea mei he Funga Ano Hehea, mei Lotofoa, koeʻuhi ko e fakameʻite fakaʻosi ia, pea tau hoko atu leva ki he lea fakamālō, pea tau fakaaʻu ai pē ke tau lotu tuku mo e fakafetaʻi fakaʻosi. Mālō DJ. Mālie Haʻapai Masani. Ko ia ko e lava ia e ngaahi feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni. ʻA e feʻauhi tauʻolunga junior, Hall Māmani. Pea ʻi he taimi ni fakaʻosi e ngaahi vavā mapa ko ia ʻa e toʻutupu ko ia Lotofoa. Lava pē ia, hoko atu e polokalama ki he lea fakamālō, ʻe fakahoko eni ʻe Talita Sākopo, ko e officer in charge ia ʻa e Haʻapai Tourism Office. Lotu tuku leva ʻe fakahoko atu ia ʻe Tēvita, ʻa ia ko e Tēvita Pola, ko e faifekau pule ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki ʻo e Vāhenga Haʻapai. Ko eni fakatātā kātoa mai eni e toʻutupu ko ia Foa, tokolahi. Ke fakahoko ʻenau fakaʻaliʻali fakaʻosi ko ia ʻo e efiafi ni. Fakamālō ai pē ki he kau sponsor, kia Viliami Takau, pea kia Sina Tupou, pea mo e Potungāue Takimamata mo Folau ʻi Veva Tonga, fakamālō foki ki he TOML, Tonga Offshore Mining Limited. Ko e Poila and Sons. Kautaha langa eni, ʻi ai mo ʻenau car rental. Lava ke taha mape, pea pehē foki kia Oksana Tuʻifua ki ʻAmelika. Mālō Oksana. Tālolo kātoa ki lalo e toʻutupu ko ia Lotofoa. Ko ʻenau māʻuluʻulu. māʻuluʻulu hono fakahoko ʻa e helu mo e tafi mo e haʻotā. Fakamāfana ʻaupito, taimi ʻoku lea mai ai e nafa, ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hotau loto māfana, ʻo teuteu pē ke tau tuʻu ki ʻolunga. Fakamālō atu ki he toʻutupu ko eni. Ko e lava lelei ia ʻo e ngaahi fakameʻite ʻo e efiafi ko eni. Pea fakamālō atu ai pē fakalāngilangi ki he faingamālie kuo ʻomai ke fakalāngilangi ʻo kātoanga e fefine. Pea pehē ki he kau fakamaau, pea mo e fatongia mafatuʻutuʻu fakahoko, pehē ki he kau ʻatita, toenga kau faafe, pea mo kimoutolu kāinga ʻo Haʻapai Masani. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. DJ, mai pē muʻa ʻetau kiʻi foʻi fasi ʻe taha. Koeʻuhi ko e taimi ko ē naʻe tuku mai ke tau fiefia he efiafi ni, teʻeki ai ke tau lavea ki ai, ʻai pē ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha. Pea ka hili ia, te tau toki hoko atu leva. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fie fakahoko atu pē ki he kau feʻauhi ʻo e efiafi ni, ko ʻetau ngaahi feʻauhi kotoa ʻo e efiafi ni, ʻe toki fakahā kotoa pē hono ola ʻi he efiafi Falaite. Kotoa ʻo e ngaahi feʻauhi tauʻolunga he efiafi ni, pea ʻe aʻu ki ʻapongipongi, pehē ki he toenga ngaahi ʻaho, ʻe fakakātoa pē ʻo toki fakahā fakaʻangataha pē ola ʻi he efiafi Falaite. ʻOku ou ʻamanaki pē te mou ō pē mo e fiefia, pe hā pē ola te tau aʻusia, tau fiefia kotoa ai he ko Haʻapai Masani ia, ke fiefia pē. DJ, mai ʻa e kiʻi foʻi fasi ʻe taha. Fakamāpoʻopoʻa ki he ngāue efiafi ni. Fakamālō atu pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻI ai e kiʻi maumau fakatekinikale ki heʻetau DJ, ʻoku ʻuhinga ʻoku ngata pehē ai pē ʻetau fasi. Ka tau hoko atu muʻa ki heʻetau polokalama, pea te u fakaafeʻi leva ʻa Mr. Lita Sākopo, ko e OIC ʻa Haʻapai Tourism Office, ke ne fakahoko e lea fakamālō mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ka hili pē ia, pea te u toe fakaafeʻi ai pē e faifekau ke ne fakaʻosi ange ʻetau polokalama fiefia mo e kātoanga fiefia ʻo e Haʻapai Masani Heilala Festival 2025, ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi. Mālō. Fakatapu atu, fakaafe fakalāngilangi, ʻEiki Kōvana Honourable Pita Faiva Taufatofua. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu he tala fakatapu kakato kuo aofaki he kamataʻanga. Kae ʻatā mo kita ke fakafofongaʻi atu e Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva ʻa Haʻapai, ke fakamālōʻiaʻi e polokalama Uike Haʻapai Masani kuo fakahoko he efiafi ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he fakakoloa lelei ki heʻetau moʻui vaivai, ʻo lava ai ke tau kau mo fakahoko lelei ai e polokalama ne fakaʻamu mo palani ki ai ʻa e Potungāue. Ka naʻe taʻeʻoua ʻene kau mai, heʻikai ke tau lava ha meʻa. Tangataʻeiki Kōvana, ʻoku mau fiefia ke ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he feituʻu na, ʻi hoʻo afeitaulalo ke ke meʻa mai ʻo fakaafe fakalāngilangi ʻi he polokalama Uike fakatakimamata ʻo Haʻapai Masani. Mālō e poupou, pea ʻoku hoko ko e fakalotolahi ki he fakahoko fatongia. Fakamālō ki he talēkita ʻo e Vaʻa Destination Development, Anthony Koka, mālō hoʻo lava mai ke tau kau fakataha he uike mahuʻinga ni. ʻOku ʻi ai pē ʻemau tala tukufakaholo ko e Haʻapai Veu. Neongo ʻene ngali moveuveu, mo ngali ʻikai malava, kae aʻu pē ki hono taimi, ʻe malava pē ia. Haʻapai, tuʻu ho taimuʻa. Tahi mei hē, vai mei hē, ka ko e foʻi ʻoneʻone pē te ne lava. Fakamālōʻia ai ʻi he kau muimui folau, mālō hoʻomou lava mai ke tau umouma taha he poupou ki he uike Haʻapai Masani. Fakamālō ki he Miss Haʻapai Lolotonga, Fipe Latai Holeva Fīnau, hoʻo lava mai ke tau kau fakataha he efiafi ni. Fakamālō ki he Faifekau Pule, Siasi Tonga Houʻeiki, Vāhenga Haʻapai, Tēvita Pola. Fakamālōʻia ai foki e kau fakamaau mo e ongo ʻātita, pea mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou kau mai ki he feʻauhi ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ko e fakapulipuli, ko hono teuʻi kimoutolu ke mou mata kakai, mata malimali, mo fakafōtunga talitali kakai lelei. Ke pukepuke ʻaki hotau tala mei onoʻaho, ʻa e Friendly Island. Kae muʻaki hake ke mou kau mai he feʻauhi Miss Haʻapai he kahaʻu. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō kia Miss Taleta Sākopo pea mo e lea fakamālō. Fakaafeʻi ai pē ʻa e faifekau fakamolemole, kae fakahoko ange ʻa ʻetau lotu tuku, ke tau fakafetaʻi he lava lelei ʻo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Tau lotu. Mau fakamālō atu ʻEiki, hoʻo tuku ke mau ikuna ʻa e fatongia ʻo e Haʻapai Masani pea mo hono ʻuluaki ʻaho. Kapau naʻe taʻeʻoua hoʻo kau mai, heʻikai ke mau ikuna ʻa e fatongia ni. Ka ʻoku ʻi ai ha ngāue mo ha fiefia kuo mau feia ʻi he feituʻu laʻā ni, mau fakafoki kotoa atu pē ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia ki he ʻAfiona ia. Ka meʻa atu ʻa e ʻEiki Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai, kau fakaafe fakalāngilangi, pea mau fekalei atu he vaʻihala ʻo e fononga. Manatua e toenga ʻo e uike ʻo e Haʻapai Masani ke tau feʻao pē mo koe. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu ʻi he pō ni, ʻoua pē naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lotu tuku ia ne fakahoko ʻe he Faifekau Pule Siasi Tonga Houʻeiki ʻo e Vāhenga Haʻapai ko Faifekau Tēvita Pola. Ka ko e lea fakamālō ne fakahoko ʻe he Officer in Charge, Pule ko ia ʻa e Haʻapai Tourism Office, ko Talita Sākopo. Ko ia ko e lava lelei ia kātoa ko ia ʻo e pō ni, fakamāfana, fakalaumālie pea toe fakafiefia. Pea ʻoku ʻoatu pē ʻa e fakamālō ki he kau sponsor, kia Viliami Takau, Sina Tupou pea mo e Potungāue Takimamata mo Folau Eva Tonga, ko e Friendly Island Bookshop, Vahefonua Haʻapai, pehē foki ki he TOML, Tonga Offshore Mining Limited, pea pehē foki kia ʻOksana Tuʻifua ki ʻAmelika. Fakamālō ko e Poilangi and Sons. Moutolu kātoa ia ʻoku ʻoatu e fakamālō ʻi he sponsor, pea ʻe hokohoko pē atu ai pē ʻetau polokalama, ʻoku ʻoatu e fakaafe Zumba, he taimi 6 ia pongipongi, hoko atu ki he fokotuʻutuʻu ko ia Matalakau, Pea ko e efiafi ko e sivi hiva ia, toe fakaafe atu pē moutolu ki he houa efiafi, ki he maama ko ia ʻo māmani. Fakamālō foki ki he kau fai fatongia mei he Potungāue Takimamata ʻa ia mei Tonga, Anthony Cocker, ko Sina Tupou, pehē kia Tamsia Falaumahina, Sela Tuiaki, ko Filoi Vake pea mo Loni Lomu, mo e ngāue fakataha ko e efiafi ni. Mei Haʻapai ko Talita Sākopo, pehē foki kia Moli Pale, ko Siope Heft, mo Loseli Taimikovi, pehē pē kia Poko ʻo Pale. ʻAlu e fakamālō ki he ngāue fakataha. Fakafofongaʻi atu pē kau fai fatongia mei he Hall Maama Māmani, 87.5 FM, ko Manase Vakauta, pehē foki kia Taufa Vakauta, ko Pita Takafua, talēkita ko ʻAlipate Kisina, ko au ʻAnolo Manu. Don't worry, be Haʻapai, mou meʻa ā.